tere hommikust. Harald, tule filmime, ma ei oska rääkida. Sa võid lisavarustust või? Kas paneme need vitamiinivellid ka kohvrisse? Ja kes ei tea üldse, mis kuredi kohvritest jutt käib, siis see on Paco Mystery Bag. Ja see võib pilda? Video lõpus näitame, mis siin Mystery Bagis oli. Asu sportauto mööda. Ega me praegu ei tea ka, mis siin sees on. Ega me ei tea, me ausalt ei ole siia sisse veel ise vaadanud, aga kes olid tegelikult koha peal ja tegelikult selles mängus, et osaleda ei pidanud ka koha peal olema, piisas Instagramis ära tagida Paco, Tools ja Vampiiraja ja kõik, kes seda tegid, nende vahel loositi 2 Mystery Bagi välja. Ja Paco on meil tänasele superfinaalidele toonud, ta on meie pikaaegne koostööpartner olnud ja kõiki orantsi asju, mida te näete meie videotes välkumas, on Paco tooted. Meil see hinnasildi sees, päris kallis on. Päris kallis on see täiesti. See on ikkagi 3-kohaline number ja algab 2-ga. See on võimalik tagant ka läbi välja lugeda. Aga see tundub, et see on vale asja hinnasilt. Okei. Aga oleme täna siin ja tegelikult täna on teine päev. Eile oli puhas streeti päev ja osalejaid oli 65 äkki isegi. Ja lähme hüppame nüüd eilsesse päeva, vaatame, mis see meie staarretkajuht Banderas korraldas. Ilmselt see sabaga üks viskas ja no-go'sse. See on no-go joon, mida siit väga näha ei ole. Aga commitment oli. Sa tahad, siin natuke nurka suurendada, sa ei pea siukest nurka panema peale, vaata. Siis sa kiirendad liiga räigelt sinna poole, see ei ole vaja. Kahe käega. Muidu sul käed värisema. Ei värisema, jah. Võta ära nüüd sul hoks. Kurat, mees, noh. Mis me teeme teiega? Trennis sõidab. Aga kui on vaja keskenduda, siis lähevad mõtted kuhugi rändama või? Mis ma seal kurvis teen? Ei, üldse mõelnud. Seente peale mõtlesin ja ma ei tea. Seente või? Sampinjonid või kukesid? Ära nüüd, me ei tohi rohkem pingeid luua siin. Meil ei ole pingeid. Ei ole pingeid. Vaadake, meil ei ole pingeid enam. Mis tähendab, nagu, kes nüüd superfinaale sõidab? Äkki teevad erandi või? Ei tee, jah. No eks sa pead oma vitsad kätte saama ise. Ise sa teed oma elu raskeks. See oli kõik ilus, isegi roolid tundus jumala. Jumal okei oli algus ju käib. Sinna maali jäid, 2 kurvi oli jäänud. 3 kurvi oli jäänud. Double Zero. Prillid tegi endale. No võt, selline kurb juhus, et ei saada superfinaale, ei saanud streete sõita, pidime minema oma nooruse puhkemajja ja analüüsima seda asja, mis seal nüüd siis juhtus. Aga täna on uus päev, uued väljakutsed ja meil on võib-olla väike üllatus või? Banderas lahendas ennast nii ära seal eile, et tulid ideed laua taga. Vaata, kes see on? Ja täna ei ole striidipäev. Mis see on? Kus said siukse ilusa kombe? Vaata, on ikka ära pestud või? On jah? Vaata, alt on ilusam värv. Tead, palju see kombe on karikaid toonud või? Tead, palju see kombe on toonud Eesti meistritiitli semiproklassis? No täna jätkame. Me just näitasime klippi, kuidas sul eile läks. Kuidas eile läks? Kuidas selle nagu vastad sellega, et striidi auto pole auto või? Nurka ei ole. Ja Banderas tahab ennast tõestada ja Karel on lahkelt lubanud tal sõita niimoodi, et ta on tagatiseks oma selle retkafirma mulle andnud, et kui nüüd peaks midagi juhtuma, et siis 2 nädalat on aega mu auto ära remontida.
ja pommuudisena Banderas sõidab siis semi-prood minu autoga. Aga oleme nüüd audid, selle mõtte viskasid õhkus sina eile. No mulle meeldib tiisida. Go Banderas, Banderas, Banderas. Sul on juba fannklubi tekkimas. No ma võin selle õhku visata selle mõtte sellepärast, et mulle tekkis kadedus, et ma ise sõita ei saa vaata ja minu auto peab boksis vaatama seda semiprood. Ta on nii võimekas sinna klassi. Ta võib-olla isegi võimekas kui Martini auto. Aga te saate ise vahel oma radistada. Mis ta seisab? Las ta sõidab siis. Kuule, aga ma tahan ka kunagi sootega sõita. Ma pole veel elus saanud. No, sa pead istme ära vahetama, siis saab minna. Martin, trennid näeme? Trennis näeme, ei näe ju. Sa oled teises grupis. Vallis. Ma olen Kareliga trennis. No võt, siuksed huvitavad lood. Vaatame, kuidas see võistlus hakkab siin lahti rullima. Siis Karel saab ka mitte trenni ja ma lähen siis sõitma superfinaalarvet. Kui saab. Kui saab, tähendab jah. Lõpetame selliste pommuudistega siit ja kohe oleme tagasi. Tanel tegi nalja. Sest hea sõit, Panjo! Tahaks hea video on ja enne jumala palju nägi sõita. Promees tegi promehe asju. Tegin kiire trenni ära, mul palju sõita vaja ei ole, 4 ringi Oliveriga siin ilust tandemit. Spotter ütles, et sõitki ise, kui tahate, tema ei näe. Lihtsalt nii palju suitsu toodetakse. Ega nii ongi ja mul on käsi soe. Next up Banderas debüüt. Aeglasega. Väga hirmus on, aga ma läks spinni, ma arvasin, et ma sain rehva otsaga nii järsku, et ära Wisepäbiga kuradi spinni teada.
kõiki Paco tooteid leiab MT Shopist, kirjutad ostingusse Paco, vajutad Enter ja tulevad tooted välja ja siin saab eraldi veel kategoriseerida neid, valite Paco tootevaliku ja siin on terve nimekiri asju siis nii-öelda erimenüüdes, mille järgi on lihtsam mingeid asju otsida. Võtame näiteks käsisaetsid, tulevad igasugused käsisaed, elektrilised, mitte elektrilised, igast valikut. Ja põhimõtteliselt on veel väga suur lai valik nii-öelda autotööristu ka, mis on tegelikult Pacol olemas. Momentvõtmed, et neid on terve hulk siin 30 tükki, saate otsida ja leida sobiva endale. Ja kui olete sobiva toote leidnud välja, väga lihtne, lisate ostukorvi, lähete kassasse, täidate oma andmed ära, kui teil kontot ei ole, maksan LHV-ga, siin on järelmaksu võimalused, olen kõigiga tutvunud ja muidugi ärge unustage siis lisada ka sooduskoodi. Mul on sooduskood, kirjutate siia, Vampiro ja rakenda, boom, saate kohe 5 eurot niisama alla. Nii et surfake ja vaadake MT Shopis, leiate igasuguseid Paco tooteid. Sõita ja nagu naeru tore näha. Piirde vahe keerasid pekki, aga tegelikult oli isegi täitsa viisakas. See oli... Sa isegi üllatasid mind, ütleme nii. Just teile tegid selle uue kinnitused tulele. Tuli jäi alles, ära ei lenda. Vaatama kohe fiksid ära vaata. Midagi sa said lihtsalt hea ilmaga ära sõita. Vaatab siin juhas välja.
vaata, pean filmida, kui üks mees peab tungi mööda asfaldit. Kuule, aitab küll nüüd. See oli filmi jaoks sai. Tõmbame need valitulemused ribadeks. Ära jama siin. Näe, Pakol on olemas lõikekettaid ja elektritöörist ja igast asju kasutame. Siin on siuke vääne, et saab käest ära minna. 600 väänet, Newtoni, püssis. Rohkem kui auto. Nii. Sa lõhkusid mulle taga tule ära ja tiiva, aga sul on samasugune. Lõika nendele tüki siit või? Kuradi saadanas. Samad küljed vaata, selles on sama külg mul. Isegi varu osasid nad Kõik, mis autorooli ronib, samad hädad. Tule võtan ära, see on terve. Aga võtame siis kvalifikatsiooni kokku, Banderas läks esimesena. Kuidas semi-pro pill on siis või tähendab pro-spekkidega pill ikkagi? Kusjuures mitte kordagi ma ei olnud selle autoga sõitnud, paar korda treila peale ja maha, aga nagu reaalselt raja peal isegi, ma ei ole proovinud. Ma võin heas mõttes teile öelda, et hullud vennad on nad ikka küll. Et mul oli päriselt line-up'is niisugune tunne, et mu vana pump sai niisuguse koormustesti, et ma pilli laskis. Käis niimoodi. No pinge on suur ka, kui sa selle puruks oleks sõitnud. No oma pilliga on selles mõttes ikka lihtsam. Nii ja Martin, sai täis padu vihma, said prooviringi. Tegin solid keskmisega vali, proovisin näidata commitmenti kõiki asju, aga siiski mingid nüansid, natuke võeti siit, natuke võeti sealt. Ise omast peast sõitsin 90 punkti, tuli 71,5. Ja Banderas sai 39 ja teine oli 0, onju. teine on 0, aga Sellepärast sõit oli parem, aga sa puudutasid jah selle küljega siis seda seina. Nagu piiret. Tegelikult oleks ka nüüd pidanud minema vastamisi Karl Sander Johnsoniga. Aga kuna vihm on meil sajab, ma pole meetritki vihmaga sõitnud, et siis ma ei hakka Kareli autot õhkuma. Ma ei hakka su reetautot firmat endale võtma. Ja kellega Martin kokku läheb? Mina sain otse top 16, siis Frederik Strelkov. Ehk siis Eesti arvestuses top 3 vend praegu. Ja pro-klassist 3 sõitjast, kes kohale tulid, Oliver Randalu, Jako Pina, Karel Piiroja. Karel Piiroja saavutas tugeva 3. koha, viimase 74 punkti, teine ring 0, läksid ahneks. Oliver oli esimene, Jako teine ja meie sõitsime lihtsalt seda, et saada siis kohad superfinaali, kus kesk läheb. Ma tegingi põnevaks selle asja, et äkki ma saan Oliveriga juba varakult kokku minna või midagi. Aga mis nüüd? Nüüd on mingi striidivenna kokku. Nüüd ma olen maganud bussis nii kaua, kui te sõidate ja siis tulen Stigina välja ja võtan selle superfinaali ära. Aga kui mina võtan Strelkori ära, siis ma saan ka superfinaali. Nii et võime seal ka veel kohtuda päris elus. Mul on pinge peal selles, et tahaks sõita küll Kareliga võistlus. Pole kunagi sõitnud ju. Võitlusformaadis või? No vaatame, kuidas minema hakkab, aga rõvedalt kallab praegu. Ilm on ikkagi täitsa ulme. Maha. Ta läks vastu, jah. No. Meil on kõik päästetav. Head töö! Sõnitaja on oluline. jälitajana ja läheb otsa. Küpsed süle, jah? Ma kartsin seda, kus seda. Ta ei teinud flikki ka seega. Ta ütles, et kuskile tõmbas vee sisse, mootor läks puterdama. Ei no, too hot läks sisse ilmselt, vaata, nurka ei läinud peale, aga puterdab ka. Kurri vaim. Räägi nüüd. Jälitus oli okei, läksin õigel ajal, õigel kohas. Ees läksin minema, startisin. Auto oli kurr. Ja siis ma surusin rohkem gaasi selle peale. Ja mõtlesin, siis tuli lõpus puristumisest välja. Enne nii seissin joont põhimõtteliselt.
ja siis juba ma surusin vist üle, vaata. No liiga too hot oli. No jaa, aga ma ei saanud minema koha pealt nagu või ma ei tea nagu. Esimest sõidus eessõitjana ja Karel teda jälitamas, et vaatame nüüd. Vähemalt Kulbiloos küll pro-klassis, kui sõitjad ütles, et kui seal on ikkagi väga suur võimsuse vahe, siis jälitada päris keeruline. Aga siin Karel on suuremal suutnud ikkagi ilusti ukses püsida. Korraks sattus ta siin tagasipöördes stardi sirge pealt. Nüüd ei sõida lukku reis. Oi! Läkski lukku. Kurat küll! Kurat küll! Mida perse? Pane kinni see siit. Tanel võttis sun sõbra listist ära. Mul elu on ees Tanelit niimoodi röökima ja värgid näinud. Mõlema tagasõidud olid nulli ja liitu liida vist on parem. Ei, ta ütles, et liidid olid mõlemad nulli. Ei olnud liidi. Ütles ju. Liidi pealt vist tuleb. Liitu liidi pealt tagasõidud, mina lasin sirgeks, ta ei lifti. Ja tema liid oli parem. Aga miks pro-mees sai taga nullimise selle peale? No näed, saab. Kui Why you do this, my friend? let's go to the sauna and take some whiskys. Ma tahaks panna küll selle. Ei, Karel. Tee ära. Karel, täna viskit ei saa, mitte keegi. Karistas, sa saad sooja viina täna. Ilma Red Bullita. See on see minu kurv on see, ma olen iga kord kaotan seal samas kurvis. Aga ta viskas kuidagi sinna sisse. Siis ma nägin, et ma tegin klatškiki ja mõtlesin, et ma jään piduriga kinni siis, et ma teen selle wow, aga seal läksid natuke pedaalid või midagi läks valesti. Ma lõin nagu hea mööda kuskilt pedaalist, aga ma ei tea millisest pidurist või sinust. Igal juhul läks bussi, aga mõlemad chase'id olid nullid. Ja liid oli parem. Vaatame need kõrvuti nüüd sõidud üle, mis siin täpselt juhtus siis, et mina tagasõites eksisin ja eksimuse tegi ka tagasõites Kiik, kellel läks veovill katki ja sellises olukorras otsustatakse siis liit to liit nii-öelda. Vaadatakse sõitu kõrvuti, kes teeb nii-öelda parema sõidu ja saab kõik kastid kätte. Ega ma vaatasin sõidu ära, ma täpselt aru ei saanudki nüüd, et mis siin mul täpselt valesti läks ja on võimalus videopilt saata kohtunikele ja küsida uuesti üle, et mis sai nii-öelda saatuslikuks ja otsustavaks, et võit anti kaassõitajale ja et mis ma valesti tegin. Et vaatamegi need vead üle siin, et lähme natuke tagasi. OZ4 nii-öelda kast, mis on tagasi pöörde enne, panen siin pausi peale. Ehk siis mina ei olnud piisavalt sügaval siin, et selle torbiku juures on kast, et Kiik oli sügavamal. See oli siis üks minu nii-öelda viga. Ja teine on see, et lähme hüppame edasi, on Zone OZ7, mis tuleb siit põhimõtteliselt siis, et ma läksin kasti liiga hilja sisse diagonaalselt ja see sai saatuslikuks, et ma ei sõitnud seda kurvi laiaks, et Kiik sõidab selle laiaks. Et nende kahe vea tõttu siis põhimõtteliselt otsustati, et liit to liit oli parem Silveri oma. Et ma ei tea, superfinaalid ei ole olnud kunagi minu asi.
oleme täna tulnud, võtnud siia kohta, et istuda maha pika laua taha, et ära saata üks laupäev viimsele teele. Kuulsate Koidu sõnadega tahaks siit edasi minna. Mis sa ütlesid, et mis me tegime täna? Super heade tulemuste tõttu. Ma panin näiteks isegi peosärgi selga täna. Kolmes klassis sõitnud autod, aga 4. klassis võistlejad saavutasid kõige parema tulemuse top 16. Just. See on meie hooaja parim tulemus. Aitäh, et Paako oli just selle video peasponsor ja tõi meid sellisesse kohta. Lihtsalt mehed ei suutnud ära deliverida. Noh, eks seda ikka juhtub, et ma ei tea, kust otsast me minema hakkame siis, et Banderas esimesed kogemused semipro autoga. Väga ägedad ja team order oli see, et me vihmaga teda sõitma ei lase. Mina ütlesin, liiga ootlik. Tegelikult ta sai ise sellest ka aru, ta käis paraadil oma autoga ja ta sai aru tegelikult kui libe on, et ta ei tahtnud seda Rekka firmat ikkagi mulle kinkida. Mina sain ka aru, kui libe on. Aga punktid käes. Punktid käes, esimesed süütus on võetud. Top 32. Jah, top 32 ja kinkis Karlile siis tandemi võidu, kes on täna kaamera taga seal. Sulle sobis, jah? Ja Martin tegi pöörase sisenemise, mis ei kandnud vilja, vaid kündsid kartult. Ja sinna vakku saab panna mõne küll. Mõne vilja saab panna. Vilja, ei jah. Mul tegi autoga nalja, aga sellest ei ole mõtet siin halada. Nii läks nagu läks ja... Auto sai vett ja hakkas aevastama. Auto puristas natuke ja siis ma arvasin, et ma ei ole nagu piisavalt kiirendanud ja siis ma lükkasin nagu, et see purin ära kaoks, ma lükkasin põhja ja siis kadus, aga siis kadus ka kõik muu. Nii et sinna läks Martini värk ja siis mulle jäigi need kastanid, et need tulest välja tuua, et superfinaalid, pro-klassi sõitja ikkagi tipptasemel siin vend on ju võitnud igast asju ja siis... Läks Streedi auto vastu läks viimases kurvis ikka silmruutu ja tagantjärgi nüüd analüüsides ma vist ajasin siduri ja piduri pedaali sassi, et ma tahtsin piduriga kinni vajutada, aga tegelikult vajutasin sidurit ja auto läks piiri ja tegi igast asju ja siis ma üritasin seal midagi päästa ja läks nii nagu läks. Ära siia seda minu reaction videot nüüd pane. Kura! Küll! Küll on nii närvis. Iga aasta läheb seal peksa. Selliste emotsioonidega oli Tanel Rajal, et siin oli 3 staarsõitjad, kes esinesid nii hästi, aga oli ainult 2 mehaanikut, kes pidid tegelikult siis tee sillutama nende sõitjate heade tulemuste nimel, kelleks on siis Karl. Täna ta on kehastunud Jaagup Tuisuks, meil on siuke muusika seltskond. Uus oli hüüdnime vähe, meil on Koit ja Jaagup, siit tuleb hea bänd. Jaagup, Koit. Millal teil see ühine singel tuleb? Singel. Ja muidugi ei saa kuidagi ümber ega üle peamehaanikust Magnust, kes nägi ikkagi täna kurja vaeva, et kõiki neid 3 autot hoida koos Jaagupiga töös. Nii et siinkohal suur aplaus mehaanikutele ikkagi, kes viitsivad vaeva näha siukeste mämmerdaja, kes top 16 edasi ei saa. Nii et meil oli Instagrami mäng, et Paako pani välja 2 mystery bag'i. Ma ei tea, kas need sisud on ühesugused, aga vaataks, mis siin sees on siis. Kas sa juba piilusid või? Kurat, ma näen, vist on erinevad või ei ole või? Ei ole erinevad või? Paistab sama või? Tõmbame samad asjad välja või? Paako mingisugune tundub väike toolkit. Toolkit pikkade lüükste padronitega. Nii, mis järgmisena võtad? Sul siuke asi on või? Mõõdulint? Kui pikk sul on? Sul ei ole mõõdulinti? Mul landid. Need on erinevad ikkagi. Landid lantimiseks. Ma pole siukest asja näinud, mis see on? Originaalne Paako. Mingi elektriline kruvikere või? Mul on selline. See on väiksem. Narrega. Narretamiseks või? Narrega näete. Ärme tee selle edasi. Igal mehel peab garaažis olema Paako õlle avamise abinõu. See töötab enamustel õllemarkidel, ma arvan. Kuule, siin on juba palju lante. On või? Lähme haugi püüdma või? Sul on see kalamee kohver rohkem või? Näed. 4 tükki. See on. Mis on diskid või? Diskimiseks. Diskid ongi nagu? Ei ole. On jah? On küll. On see diskgolf või? Diskgolf, Paako. Vaata, orants ei kao vee sisse ära.
kuule, aga sellega saab ka kalale minna. Siin on ka lante. Ja sall. Ja kleeps. Ja veel lante. Mul on selline asi ka. Siin veel midagi peidus. Veel lante. Palju lante. Oot, siin on veel midagi. Eraldi koti sees on kott. Mul on teistsugune. Näed. Niimoodi, et need loosisime Instagramis välja, siis kes kõik teid ei jälgi Instagramis, siis ma ei tea, millega te tegelete. Jälgige Vampiro 2.0 ja Martin Õaste. Toru selge. Aitäh Pakole! Ma ei tea, kas me niisuguste kurbade uudist nagu lõpetamegi. Tee mingi veel kurvem noot. Veel kurvem noot. Autod jäid kõik enam-vähem terveks, remontida ei ole midagi. Magnus saab minna soojama reisile koos Jaagupiga võib-olla ja niisugust uudistega lõpetame. Kas need on maja poolt? Mul pani spetsialiks selle. Nooruse puhkamaja on ka sponsoreerinud teid niimoodi, et siit tõmbame otsad kokku siis. Oota, mis siin on? Liha paned.